Үтүө күнүнэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Саха барахсан сүөһү сылгы иттинэн, бултаан-алтаан баччааҥҥа тиийэ кэллэҕэ. Төрүт илдьэ кэлбит дьарыга кини тыйыс айылҕалаах условияҕа тыыннаах хаалар, тыыннаах хаалбытыгар төһүү күүс буолар. Онуоха дьэ Хотугулуу-Илин федеральнай университет уонна Франция Тура университетын икки ардыларыгар хотугу норуоттар төрүт астарын-үөллэрин чинчийэр научнай бырайыак үлэлиир. Онон бу бырайыак туһунан биһиги бүгүн биэриибит бастакы аҥарыгар кэпсэтиэхпит. Онтон бу кэннэ иккис аҥарыгар саҥа саатылаһаары сылдьар эдэр булчуттарга сааҕа көҥүл ыларга итиэннэ былдьаммыт сааны хайдах төнүннэрэр туһунан тустаах специалистэр кэлэн сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэр бүгүн биһигинниин биир чаас устата бииргэ буолуҥ. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит телефоммут нүмерэ 42 38 97 бу нүмергэ эрийэҥҥит биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онтон билигин үгэскэ кубулуйбут СМС оонньуубар ыҥырабын, таабырыммын болҕойон истиҥ, сүрдээх чэпчэки. Эрбэхтээҕэр кыра, эһэтээҕэр күүстээх баар үһү. Эрбэхтээҕэр кыра, эһэтээҕэр күүстээх баар үһү. Хоруйун билэргит эрэбиэһин 533 кылгас нүөмэргэр «Жизнь» диэн баран суруйан ыытыҥ. Ким бастыыр сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччү кэрэ ателье маҕаһыынтан бу көрөр бэртээхэй бэлэҕи сүүйэн ылыаххытын ыксаан биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Кэрэ аҥардары кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, кэрэ фирма бэйэтин маҕаһыыннарыгар кулун тутар 9 күнүгэр диэри 15 бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥорор. Эһигини Дьокуускай куорат Крестьянскай ырыынак бастакы этээһигэр Намҥа Билайын, Майаҕа Максим атыы-эргиэн кииннэригэр күүтэр. Онуттан билигин тута кэпсэтиигэ киирэбит, ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Филипп Кассетари Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун социальнай, культурнай өҥө уонна туризм кафедратын профессора. Изабелла Захаровна Борисова, педагогическай наука кандидата, тас дойдулар тылларын, өстөрүн уонна култуураларын үөрэтэр институт чинчийээччи доцена, Францияны кытта сибээһи олохтуур киин дириэктэрэ. Айталина Андриановна Борисова, философскай наука кандидата, туризм уонна сервис кафедратын сэбиэдиссэйэ. Дьэ, бу сүрдээх улахан киэҥ хабааннаах бырайыак үлэлиир быһыылаах. Дьэ, бу бырайыак туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ эрэ. Бу оттон мин бу улахан центры баһылыыбын аан дойду кытта сибээстэһэр департамент иһинэн үлэлиир. Ону биһиги уонча университеты кытта үлэлиибит. Оттон бу Тур университетын кытта биһиги сүрүннээн бу аһылык боппуруоһугар үлэлиибит. Ону чинчийэр бырайыак хаҕаламмыта бэлиэр үһүс сыла буолан эрэр. Ону аҕыйах иһин бэйэбит түмүктэрдээхпит диэхпитин баҕарабыт. Ону үөрэтэрбит отто биллэн турар аһылык ас туга. Онно лаборатория бар, ол университет, Тур университетыгар аһ чинчийэр. Уонна ол улахан чинчийээччилэри кытта үлэлиибит. Кинилэр холобура 2005 сыллаахха Франция аһылыга ЮНЕСКО тугар испииһигэр киирэригэр үлэлээбит дьоннору кытта үлэлиибит. Ону 2014 сылга бастаан улахан семинар оҥорбуппут манна аска. Онуттан биллэн турар ол ас диэтэхпитинэ саха киһитигэр биллэн турар булт аһа бултаан ылар бородууксуйа биллэн турар эмиэ улахан миэстэлээх диэххэ наада. Ону оттон бүгүн биһиги бу Филиппы ыҥырбыппыт диэн Филипп бэйэтэ бу туризм кафедратыгар, сервис туризм кафедратыгар үлэлиир, онно кини бу тууртан сылдьар, уонна бэйэтэ буоллаҕына ол булка аналлаах эмиэ улахан бу проект иһинэн бэйэтэ эмиэ бырайыак аһаары сылдьар. Ол иһин бу биһиги чуолаан бүгүн кинини ыҥырдыбыт уонна Изабель Бианки диэн улахан учуонайы кытта үлэлиибит, Марк Ферье диэн учуонайдары кытта үлэлиибит. Олору кытта билигин бу ас тэрилтэлэригэр сылдьан араас анкеталары студеннары кытта оҥороммут, ону хайдах бу былыргы тутан аҕалбыт туохпут үгэстэрбит билигин хайдах уларыйаннар, бу хайдах бу уларыйыы тугу биэрэрий бу киһи доруобуйатыгар, киһи култуурата уларыйыытыгар кытта биллэн турар ол улахан сабыдыаллаах, ону үөрэтэбит. Уонна бу Америкаҕа соторутааҕыта монографиябыт таҕыста, ол онно уопсай монография диэн ааттанар коллектив киэнэ диэн ол онно биһиги хака аһын туһунан английскай тылынан суруйан таһаардыбыт. Кырдьык Филипп, кырдьык бу булт диэн туризм кырдьык биир улахан хайысхата буолар буолла дии. Ону то биһи Сахабыт сирэ эмиэ сүрдээх бэйэтэ баай историялаах, киэҥ иэннээх. Ону дьэ маныаха туох үлэ ыытылларый? Si on parle du projet du tourisme, la chasse et la pêche, ils sont la partie essentielle de ça, du tourisme. Et est-ce que tu peux dire quelques mots sur ça? Oui, en effet, la chasse et le tourisme, ce sont quand même des pratiques très anciennes en Yakoutie. Булт уонна балыктааһын биллэн турар бу хахаларга улахан былыргаттан үйэлэртэн төрүт үгэс буолар. Et j'ai découvert aussi avec une grande surprise une grande variété de poissons, de gibier à poil et à plumes. Мин буолла манна кэлэммин бу үөрэтэн көрбүтүм эһиэхэ олус элбэх көрүҥнэр бааллар көтөрдөр көрүҥнэрэ балыктар араас көрүҥнэрэ ол биллэн турар аһылыкка туттуллар. Et on en voit, on peut développer un tourisme basé sur ces deux produits, la chasse et la pêche. И онно бу биһиги мин бэйэм сибээстэрбинэн бу булка уонна балыктааһыҥҥа сибээстээх проект оҥоруохпун баҕарабын диир бэйэм сибээстэрбин туһанан. Malgré qu'il y ait quelques petits problèmes pour le développement, comme manque d'infrastructures, grande distance et aussi une réglementation parfois assez difficile à gérer. Биллэн турар бу боростой буолбатах, тоҕо диэтэххинэ биһи наһаа ыраах олоробут, Франция холобура наһаа ыраах, кини Корсикаттан сылдьар. Уонна араас элбэх быраабылалар, араас административнай туохтар эмиэ биллэн турар олус ыарахаттар. Ону ол диэбэккэ бу маны хайыннарыахха диэммин бу дьарыктана сылдьабын диир. Суол-иис эмиэ быстар мөлтөх. Et puis pour le chemin, pour la route aussi, la qualité des Oui, mais routes. les gens qui viennent au bout du monde pour découvrir la vraie nature, la richesse du pays, ne tiennent pas compte de ces problèmes d'infrastructure. Parce Холобура бу инфраструктура боппуруоһа бу дьоннорго бу биллэн турар бу манан интэриэһиргиир дьоннор оһуобай дьоннор холобура онно бэлэмнэр диэххэ наада кинилэргэ ол туохта улахан ыарахаттары көрсүөхтэрэ суоҕа диир ол самое главное ол буолбатах сүрүннээн ол буолбатах диир. Чахчы манна Саха сиригэр спортивнай бултааһын эмиэ хайдыан сөп. Et pour la chasse sportive, par exemple, ça aussi pourrait être intéressant. Oui, chasse sportive. Développer. Это биллэн турар бу спортивнай көрүҥ буолар. J'ai fait une petite étude et il y a une grande chasse à développer parce que c'est, pour moi, c'est une des plus belles chasses et aussi il y a un potentiel, une variété très importante de gibier, c'est le gibier à plumes. C'est pas encore organisé ici. Оннотон бу маны этэргэ биллэн турар улахан кыылларга бултааһын биллэн турар хайдыбыт диэххэ сөп. Оттон хин баар диэххэ сөп миэстэтэ баар. Онтон мин сайыннарыахпын баҕарар көрүҥүм диэн көтөрү бултааһын, көтөрү кынаттаах көтөрү бултааһын ол онно ким да онон дьарыктанан көрө илик диэн этэ. Үрдэх. Үчүгэй кэскиллээх былааннар эбит. Онтон дьэ билигин бу эһи кафедраҕыт хайдах быһыылаахтык үлэлиирий, оннуттан былаан бөҕөлөөх этигит. Былаан бөҕөлөөхпүт, онно биһи оҕолорбутун буоллаҕына көннөрү теорияҕа туризм уонна сервис теориятыгар эрэ үөрэтиэхпитин баҕарбаппыт. Ол иһин буоллаҕына бу улахан туох дойдулар ыккардынааҕы улахан опыттаах Монголияҕа уонча сыл үлэлээбит, ол онно ити булт уонна балыктааһын көрүҥнэрин хайыннарбыт киһи, олохтообут уонна сайыннарбыт киһи. Ол иһин буоллаҕына ити практика өттүтүнэн биһи бэйэбит үөрэхпит программатын байытаары Филипп Филиппы ыҥыран манна кини биһиэхэ үөрэтэр оҕолору студеннарбытыгар лекция ааҕар. Ону таһынан буоллаҕына билигин кини ол Корсикаҕа баар туризм тэрилтэтин кытта биһини билсиһиннэрэн быйыл дьэ ол бу туризм булт хайысхатын биһиги саҕалыахпытын баҕарабыт. Онно ити билигин этин аһарда бастаан ити көтөрдөргө бултуур уонна ити хайысханы сүрдээх инникилээх уонна буоллаҕына холобура ити хайысхаҕа үлэлэһиэхпитин сөп диир. Ону оҕолорбутун ол онно практикаланнара, биитэр буолла бастаан ол туристар кэллэхтэринэ оҕолорбутун онно көмөлөһүннэрэ, кыттыһыннара туруохпутун баҕарабыт диэханыбыт. Оны чинчи онно практика өттүнэн чинчийиэхтэрэ, уонна дипломнай үлэлэригэр, научнай үлэлэригэр туһаныахтарын сөп буоллаҕа диэн. Вот. Онтон били сайт туһунан этиэххэ сөп. Аны туран буоллаҕына туризм көрүҥэ элбэх, хайысхата да элбэх. Ол иһин буоллаҕына биһи улахан сайттаахпыт. Оттон сайт ис хоһоонун хаҥа тэрийэн, хомуйан, студеннарбытын, преподавателлэрбитин кытта ол онну оҥоро сылдьабыт. Ол информационный сайт буоллаҕына туох Холобура Саха сиригэр оннук сайт суох диэн этэр. Кини кэлэн баран ол биһи туризм сайтарын барытын үөрэппитэ Филипп уонна буоллаҕына билигин ол сайты буоллаҕына омук туристарыгар интэриэһинэй буолар гына ол өттүн көрөн кини ол оннук ис хоһоонноох информациялаах сайты оҥоруохпутун баҕарабыт биһиги. Ол онтуйбутун бу кэккэ министерстволары кытта кэпсэтэ сырыттыбыт, билиһиннэри сырыттыбыт. Ол иһин була билин ити тэрээһин өттүнэн уонна ол информация өттүнэн байытан байыта сатыы сылдьабыт билигин. Ол туохпутун презентациялыахпыт презентациялыахпытын баҕарабыт инникитигэр. Ата манна бу хака иһигэр ис туризм хайдыы ис туризм сайдыытыгар ол көмөлөөх буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ, холобура, Филипп, tu peux dire quelques mots sur ton site parce que Bon, j'ai remarqué que sur tout, j'ai fait une recherche que sur, sur tous les sites parlant de la Yakoutie, aussi bien français, anglais, russe, yakoute, sont des sites où il manque des informations. Donc j'ai décidé de, de, de faire un site avec des étudiants et des professeurs spécialisés. Үөрэтэн көрөн баран Айталина Андриановна эппитин курдук кини иккиһин хатылаан этэр үөрэтэн көрдүбүт туох бар ан омукта тылынан бар хакахирин туһунан сайттары үөрэтэн көрөн туристарган аллааҕы үөрэтэн көрөн баран ону барыта кыра кыралаан диир онон буоллаана биһиги сайпыт научнай хабааннаах өссө буолуон наада тоҕо диэтэххэ биһиги учууталлары преподавателлары университет СВФУ учуонайдарын уонна студеннары кытта үлэлиибит ол онно буоллаҕына ордук киэҥник ылыллыбыт сайт буолуоҕа диир уонна көрүүтэ диэн ынара дьоннорго ынараттан кэлэр дьоннорго Россияттан да кэлэр дьоннорго интэриэстээх интэриэһинэй ордук киэҥ буоларын наадатыгар. Et j'en profite pour lancer un appel à tous les habitants de Yakoutie, tous les habitants de tous les Oulous de Yakoutie, pour, et tous les politiques, les entreprises, les institutionnels, pour lancer un appel pour leur dire nous avons besoin avec l'Institut de leur aide, de leur support technique, humain, financier. Манан туһанаммыт диир дьэ биһиги бу туох баар улуустарга баар халайааччыларга интэриэстээх дьоннорго көмө наада диэн этиэхпитин баҕарабыт диир бу университет эрэ буолбакка кинилэр көмөлөрө олус наадалаах диэн этиэхпитин Сөп ыалдьыттарбар махтанабын эһиэхэ бу чэпчэкитэ оҕолоҕутугар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр биһи билигин кылгас реклама тохтуубут. Аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Телефоммут түмэрэ төрдөн 238 97. Бүгүн биһиги сааскы булка бэлэмнэнии туһунан кэпсэтэбит. Билигин СМС-пын хатылыбын өссө төгүл таабырымын болҕойон истиҥ. Эрбэхтээҕэр кыра, эһэтээҕэр күүстээх баар үһү. Хоруйун биллэрги тэрибиэһин 533 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диэн баран суруйан ыытыҥ. Бастакы сөптөөх хоруйуппут киһи кыайыылаах буолуо уонна биһиги эрэллээх партнербутуттан кэрэ ателье маҕаһыынтан бу маннык бэртээхэй бэлэҕи сүүйэн ылыаҕынан ыксаан хоруйгутун ытарга тиэтэйиҥ. Онтон билигин үгүс дьон сааскы булка эрдэттэн бэлэмнэнэр, ким эрэ саҥа таҥас-сап туттар, сэп-сэбиргэл, ботуруол атыылаһан уурунар. Онтон ким эрэ саҥа саанылаары долгуйа сылдьар буолуохтаах. Онон дьэ билигин эдэр сааһыкканаан булчут сүбэтин истиэххэ. Сөп, билигин мин эһиэхэ бу хаатыҥка улларарбын көрдөрөн көрдөрүөм хайдах улларалларын. Хаатыҥкаҥ хаһан баҕар наадалаах, дьэ бу кустуккар эмиэ наадалаах. Саас дурдаҕа киирэн олороҥҥун аппыкытынан олорон киһи атаҕа тоҥооччу улахан тымныыга онно бу хаатыҥканан ньанан олороҕун. Манна холобур болдьох ылабыт, маннык уруһуйдаан ылабыт, топуорматынан быһан ылабыт уллуҥмутун. Манна хаатыкабыт үрдүгэр тиэрэ уурабыт уонна дьэ мин улларар тугум маннык сура анньаҕын курдары маны сура мин иһигэр курдары анньан таһаарбаппын бу ойоҕоһуттан анньабын маннык гынан анньанан бу курдары анньан таһаардыҥ сапкын бу бүргэскэ ирииллиҥ уонна төттөрү сразу убуйан таһаараҕын петлэҕэр иилэҕин түргэнник баран иһэҕин били иһиттэн ылбакка этин иһинэн болдьох иһинэн барар Онтон олох быдан ускубай түргэн. Биир хаатыҥканы аҕыйах мүтэннэн улларан бүтэриэххэ сөп. Сөп. Уонна бу дьэ хаатыҥкаҥ хобулугун сыһыарарга холбуу тигиэххэ да сөп. Итинник. Мин буоллаҕына маннык гынабын. Бу хобулук курдук быһан ылабын. Уолан бараммын манна тугу ууллара ууллара көтөбүн. Бу бу мончуктар матырыйаалларын курдук ити Истигилээҥкэ хаппаҕа, бытыыкка бүөтээгин пластмастары ыла маннык быһа-быһаҕын чүмэчилээн чүмэчи матан олороҥҥун кыптый төбөтүгэр ууллара-ууллараҕын манна кута-кута төгүрүччү сыһыаран кэбиһэҕин. Онтон олох туох даҕаны да килиэйдээҕэр ордук хамалаан кэбиһэр. Бу бүттэ. Кэтэн кэбистим. Саас кэлэн иһэринэ ис сүрэххиттэн үөрэ-үөрэ сотору кустугун ханыыһаныан киһи дьарыктана олорор буоллаҕыҥ туга кэлиэҕэй. Так, хаатыҥкабытын абырахтанныбыт. Дьоно билигин саабытыгар киирэбит. Саа хайа баҕар хака булчутугар аамай туохха да бэриллибэт күндү мала диэн. Буһа тэ кэпсээн тэ кэпсээн диэтэххэ дылы бу мантыҥ интириэнэ я. Сэрии кэнниттэн немецтэр Германия буоллаҕа дии. Олор буруйдарыгар нолуок төлөөбүттэр. Эбиэскэ ойууска даҕаны уонна атын да дойдуларга төлөөтөхтөрө дии. Ол төлөөбүттэригэр онно араас промышленнай табаарынан онон-манан биэрбиттэр. Ол биэрбиттэригэр бу маннык Зауер фирма оҥорбут саалара эмиэ буолна кэлбит. Бу саа холобур 46 аллаах 16 калибрдаах туох Зауер диэн саа. Маны буолла мин аҕам үлэлии сылдьан, эдэр сылдьан Москваҕа баран командировкаҕа бара дьон онтон ылан кэлбит саата бу. Олох рабочай. Дьэ бу маннык хас ытан бүттэҕим аайы мин холобур привычка булаабыт, тоҕам үөрэппитэ. Хас бултаан кэллиҥ, эн ыдытыма киэһэ ааҕан хайаан да араастык. Чуумпур ылаан хобилиин бу аныгы үйэҕэ бу араас үчүгэй чуумпурдары оҥороллор, шомполлар. Бу ытан баран хоторгор насааккалар. Бу буоллаҕына уоһун иһигэр сибиниэс олорон хааллаҕына оны ыраастыырга аналлаах бу туох чуумпур төбөтө. Бу биэтас таҥас постоянно манныгынан особенно илбиктээх айан күҥҥэ. Бу аһа биир особенноһа диэн уоһун иһэ били аныгы хаалар курдук хуруома уох. Онон түргэнник дьэбинирэ. Хуруомнаах саалар кэм тулуйаллар. Ол сииги гынан баран ол да буоллар син биир мин ыраастыы дьорордук диэмин любой хаабын барытын маннык ыраастыы холобур. Ону холобур ыллыҥ даҕаны хайдах айдьыбытынан ууран кэбистэххинэ дьэбин олорон хаалар. Дьонно буоллаҕына бу аан бастаан улахан кири маннык өрбөҕүнэн ыраастыыгын үчүгэйдик. Иһин-таһын, дьөлөҕөһүн иһин барытын ыраастыыгын. Бу тус туһунан. Итини туһунан бу уоһун тугун эмиэ механизмын барытын. Так, уонна бу тулаайаҕын эмиэ. Дьэ ол кэнниттэн бу нейтральнай диэн арыыннан. Арыын холобур саа арыыта икки араастаах буолар. Оттон нейтральнай диэн именно дьэбинирбэтин диэн. Щелочной диэн ол били уоһугар сибиниэс олорон хаалбытын, дьэбин олорон хаалбытын ыраастыырга онно туһаныллар щелочной диэн. Тимирдэри маны чай чап-чараастык сааҥ тимирин барыта маннык арыынна сотон кэбиһэр. Ханан дордорбоккоҕун. Кыһын харайа уурар бар. Эппиэтинэстээх түгэҥҥэ сааҥ холобур көрбөккө дьүп буоллаххына истибэккэ хайаабакка буолан хааллаҕына табыгаһа уох буолуоҕа. Онон дьэ сааҕытын көрүнэ сылдьыҥ. Быйыл саас үүнэр, кэлэр булт сезонугар бары элбэх куһу хааһы өлөрөн майнайдаах буоллум. Булкаан бастаан сылдьыы бастакы сааланы оттон бу уол оҕо сүргэтин көтөҕөр туһунан дьикти күүстээх иэйии буолар. Кэлиҥҥи кэмҥэ сааҕы сэпкэ эмиэ араас уларыйыылар киирдилэр. Билигин сааҕы көҥүл ыларга дьэ туох ханнык уларыйыылар киирбиттэрин кэпсии кэллэ. Россиятааҕы гвардия Саха сиринээҕи управлениетын көҥүлү лицензияны биэрэр киин салаатын начальнига Иван Александрович Колмогоров. Санатабын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит телефоммут нүөмэрэ 4 2 38 97. Мунаахсыйар ыйытыылаах буоллаххытына ити нүөмэргэ эрийэҥҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Дьэ, Иван Александрович, бу киһиэхэ хас сааһыттан саа көҥүллэнэрий? Российская Федерация сокуонуттан 105 нүөмэрдээх оборужие диэн сокуон баар. 1996 сылдаахтан киирбитэ. Ол онно суруллубутунан 16 саастан Россия Федерациятын гражданина хааланын сөп диэн. 16 саат. 16 саат. Оттон кырдьык билигин мантан хас үгүс киһи сааланаары, хаҥа сааланаары сылдьара буолуо. Дьэ манна туох ирдэнэрий? Дьэ бу манна бастатан туран хаҥа ылааччы, хаалааччы киһи үөрэх ааһыан наада. Ол оннук үөрэҕи бу Дьокуускай куоракка түөрт тэрилтэ баар, чааһынай тэрилтэ үөрэх биэрээччилэр. Анал тэрилтэлэр. Анал тэрилтэлэр олор. Мээх оҥосуллуугар Аллараа Бэстээххэ баар, Мирнэйгэ баар, Нюрингригэ бааллар. Ол таһынан сылдьаннар улуустарын нэһилиэгинэн сылдьан эмиэ үөрэх ыыталлар. Оннук үөрэх ааһан баран ол свидетельствотын ылыахтарын наада. Ол докумуоннара. Хайбылыня эһитель таатыр буллахтар. Заявлениены установленное образец эмиэ ону биһи төлтөбүтэ киллэрэллэр. Ол таһынан паспорт, ход билета бэһэт надо, онто хуоха ход билета хуох ха харыллар эрэ бырааптанар көҥүл биэр көҥүл биэрэллэр. Онтон ход билеттээх киһи илдьэ сылдьыан дэһин харыйан дэһин биэтигэр. Оннук атын туспа көҥүл эмиэ. Онно Очол сайылбыны берен баран 14 күн кэтэһэбит. Бастакы ылааччы киһи эмиэ хакуунан хайыам этэ, хорохтор бүгүн эмиэ билбэттэр. Бастан туран ылааччы киһи лицензия оҥотторо. Лицензията заявление түспүтүн кэннэр биир ый иһинэн 30 хонук иһинэн оҥоһуллуохтаах. Онтон, конечно, 30 күн кэтэспэппит. Арыычча түргэтиир окунан баран киһи заявление элбэх киирдэҕинэ сезон иннинэ тардыллыы буолааччы дии. Кыратык тардыллааччы. Окунан 30 хонук иһиттэн тахсыбаппыт. Дьэ кытын лицензия ылан баран киһи баран маҕаһыынтан дьэ атылаһыан сөп. Лицензия сыл аҥаара бэриллэр. Сыл аҥаара иһигэр атылаһыаххытын наада. Атылаһааттаҕына дьол кэнниттэн 2 неделя бэриллэр. 2 неделя иһигэр атласпыт хаҥа хаалаах киһи баран көҥүл ылыахтаах. Дьэ ол охот билиэттээх буоллаҕына булка диэн хаата чоҕуна көҥүлэ киниэхэ ол харыйарыгар уонна дьаһайдарыгар диэн бэриллэр. Охот билиэтэ суох хаа атластаҕына онтуга тоже көҥүлэ харыйаргар дьиэтиттэн тахыахтаах диэн. Дьэ. Хаата. Тылы для самообороны диэн буолар оннук хаа. Оттон булт киэнэ ол именно охот билиэттээх буолан наада киһи лицензияларыгар нуктабытын көрдөрүөн наада биһиэхэ. Өскөтүн билиэн ити улахан бырааһынньыктарга бириис да быһыытынан, бэлэх да быһыытынан бериллэр биэрэллэр дии сааны. Ити ити түгэҥҥэ хайдах буолар? Ити түгэҥҥэ хайдах баар түгэҥҥэ хаалар киһи бэлэх да буоллун, ол дьонуттан наследство да курдук буоллун, син биир лицензия ылан наада, атылаһарга диэн, приобретение диэн. Ол төнүчүлүтэ приобретение, то биһиэхэ биһиэхэ бүлбүтэр ол ыларга диэн буолла. Хантан да ылаҕын, син биир ол үрдүнэн лицензия ылыаххын наада. Ол кытта лицензия ылан бараҥын ол лицензияны погашайся гынан баран дьэ көҥүл ылаҕын. Көҥүл көҥүллээх киһи дьэ илдьэ сылдьар, бултуур бырааптанар кэнтин. Онто дьэ бу булдьа сааныларга уларыйыылар уларытыы бар дэтинэ туох атыннааҕый? Булдьаһа ыларга ылар киһи 5 сыл стажтаах буолуохтаах. Дропа илдьэ сылдьыахтаах. 5 сыл ааспытын кэннэ олох күн күнүнэн ааспытын кэннэ Эмиэ инник документары хомуйсар Эмиэ эбии документ хомуйсан баран эмиэ лицензиялар, лицензияламатлаһан баран кытта эмиэ көҥүл ылыан наада. Биһа көрөөччүбүт эридэ истиэҥ Үтүө күннэн истэбит. Саҥарыҥ. Алло, здорово. Здорово. Это мин саа тул биэрбитин хап уаттара. Уаттара диэбит. Сөп истэбит, хаҥаран ис. Бэһис кэннэ кэлэн алар диэбиттэр. Ону мин сразу нарезноги биэрээкинабын докумеммын. Туох биэрээкинабын? Нарезной сааҕа. А, нарезной сааҕа. Аха, булдьаһаҕа. Нарезной сааҕа. Сөп, анан? Оттон мен били харазы документ лаппын харазы билэппин хэп тут диэн ыйтаар гынамын. Сөп, итигин өйдөөтүбүтти. Дөрө. Дьэ көҥүлүн көрөөччү көҥүлүн уһаттара биэрбит. Ол курдук 5 сыл кинини ааспыт буллаҕына сразу докумуонун эмиэ заявлениетин биэриэн сөп. Булдьаһааҕа. Биир условиета диэн ол 5 сыл буолуон наада. Сорохтор ол уһатыытын эрдэ уһатыахтарын син, 5 сыллара буолбакка эрэ оннук, оннук дьоҥҥо, конечно, көҥүллэммэт. 5 сыла баар буоллаҕына кэлэн докумуону туттаран син. Это те үөрэҕи таһынан, онно охот билиэти таһынан быраастары ааһаллар дии, комиссия. Медкомиссияны эбэһээт киһи аһыахтаах, лицензия ылан иннинэ бу быйылгыттан Минздрав приказынан эмиэ уларыйыы киирбитэ, онон кинилэр бланкалар хэпин уларыйдылар. Уруккута 0,6 диэн буллаах 0,02 диэн бланка, онно 0,03 диэн бланкалары биһиэхэ эмиэ көрдөрүөхтээхтэр, лицензия документ биэрэллэр. Онно туох уларыйыылар киирдилэр? Отуларыйыылара диэн улахан суох, ол бастыҥ бастакытынан ол бланкалар эһэпилин уруккулара урукку бланкалар боростуой кумааҕы оҥоһуллаллар этэ ол Минздрав киинэ. Билиҥҥи справкалар установленный образец эми. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут түмэрэ 42 38 97 бу нүмергэ диэҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыыр Арассыыйа гвардиятын Саха сиринээҕи управлениетын көҥүлү лицензияны биэрэр киин салаатын начальнига Илья Александрович Колмогоров. Биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон көрсүөхпүт. Биһинин бииргэ буолуҥ. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биириини көрөҕүт телефоммут нүмерэ 42 38 97 бу нүмергэ биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Да, Иван Александрович, онтон хайа түгэҥҥэ бу сааны көҥүл биэрэргэ аккаастыахтарын сөбүй? Тон бастатан туран административнай законодательствоны кэһиигэ биир сыл иһигэр иккитэ кэспит киһи буллаҕына оннук киһиэхэ аккаастанар, ол таһынан судимостаах киһиэхэ эмиэ аккаастанар. Ол гынан судимоһа кэминэн погашайся гынар эбэтэр уһуллар, ол кэнниттэн эмиэ кини кэлэн заявление биэриэн сөп. Биһиэхэ өссө көрөөччү бүтэрийдэ. Үтүө күнүнэн. Истэбит, саҥарыҥ. Саҥарыҥ истэбит. Здорово. Ээ, здорово. Мин наһаа разрешениетин уһаттарыыга вопростаахпын. Дэрэ. Ыйытыҥ хайдах саа көҥүлү уһаттарабын дии? Са көҥүлүн уһаттарарга көҥүл бүтүөн иннинэ биир ый иннинэ кэлиэххэ наада. Биитэ атын хаалаах баарычча эрдэ да кэлиэхтэрин син дьоннор биэлэрэ. Ол курдук эмиэ докуменнарын хомусаллар. Эмиэ медзаключениелара, заявлениелара барыта хаҥаттан, госпошлина төлөнөр. Туонна биһиэхэ кэлэннэр эмиэ докумуоннарын тутахтан биир иһигинэн уһатыы докумуона эмиэ биир иһигэр оҥоһуллуохтаах. Онтон мин өскөтүн биир-икки күн арай хойутаатым. Биир-икки күн да хойутаатаххытына, онно уже административная ответственность тардыллаат. Ыстыраап туу, хайдах туу буолар? Ол онно кодекс этэринэн предупреждение эбэтэр штрафка диэри буолар. Сэрэтии буолуон сөп. Сэрэтии эмиэ буолуон сөп. Дьэ оннуттан билигин рейди бөҕөтө барар дии. Онно ити рейди түмүгүнэн туох түмүктэр баалларый? Рейде бастатан туран рейдилэр бирибиккэҕэ диэн сылдьаллар. Хакунунан эмиэ ыһыл устата хаалаах киһи бирибиккэлэниэхтээх диэн. Онно ол кини хаатын хайдах харыйарын, ол быраабылатын кэһэрин, кэспэтин ону бирибиккэлииллэр. Оскотугар буллахпытына ол карьеры условиятын тэрийбэтэх буолтаран дьонно эмиэ административнай пиэскэ тардыллаллар дьоннор. Онно ол условияларын көннөрүөхтэрэ диэри хааларын временно изымайдыбыт, ылабыт биэбити. Биһиэхэ хранис буолар. Оттон оччотугар киһи хайдах бу харайыахтааҕый сөпкө? Хөпкө диэн хараллыыта диэн бастан туран хас биирдии хаалаах киһи биэтигэр сейфтээх буолуохтаах. Хокуонунан Иван Александрович, биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэ, онтон ол кэнниттэн кэпсэтиэхпит эрэ. Үтүө күнүнэн истэбит. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен була маннык вопрос итарынан. Ити сылгыһыппын саати сылгыһыттарга була нарезной ха 5 сыл эрдэ бериллер дуйан көҥүлэ. Бэм атак двустволка көҥүллээхтин холугу. Йытын иһимактал. Дьэ булдьаһа. Дьэ булдьаһа сылгыһыттар, үлэлии сылдьар сылгыһыттар, табаһыттар, ол таһынан кадровай булчуттар булдьаһааны ылыахтарын сөп. Срога суох, ыстааһа суох. Ыстааһа суох, 5 сылы кэтэспэккэ. Өссө көрөөччүрүйдэ. Үтүө күннэн истэбит, саҥарыҥ. Быстан хаалла. Дьэ, ити сейпэ туһунан кэпсэтэн сүппүт. Сейпэ бар булуохтаах. Сейпэ бар булуохтаах. Хокуонунан мас да дьааһык буолуон сөп, ол гынан баран таха һин биир тимиринэн бүрүллүөхтээх диэн. Сейпэ эбэһээт заводской булуохтаах, эмиэ булумун да сөп, Бэйэҥ оһук эмиэ бассан сөп. Ол гынан баран туруута эмиэ дьиэ иһигэр буолуон наада. Ото хорохтор гаражтарын иһигэр турар оннук сейптарын ол Хоспоххо. хоспоххо ол оннук эмиэ көҥүллэммэт. Дьиэ иһигэр баар буолуохтаах. Күлүүс барыта хаһаайын эрбиэтигэр баар буолуохтаах. Биир дьиэ иһигэр икки хаһаайыттар олорор буоллахтарына хаалара эмиэ тус-туспа сейфкэ баар буолуохтаахтар. Хас биирдии хаһаайын биирдии биэтигэр сейфтаныахтаах. Ата ити сейфэҕэ мин үгүс мөккүөрү истэбин холобура хааллан туруохтаах эбэтэр хааллыһыахтаах диэн. Оттон билиҥҥи сокуонунан, сокуон уларыйбытынан хааллара истиэнэҕэ, муостаҕа иҥнэриллэрэ эбэһээт буотах. Туох гынан баран ол киһи биэтиттэн хайыырба. Биһиэхэ өссө көрөөччүбүт эрийдэ. Үтүө күннэн истэбит. Алло, үтүө күннэ. Саҥар, саҥар саҥар истэбит. Үтүө күннэ. Мин бобуруостаахпын. Күннэри сааныларга 5 сыл диэн дии. Ону ити административнай эппиэтинэскэ тардылыннахына хаттаан ааҕыллар да ол 5 сыл быс. Сөп, итиҥ иһин махтал. Таһа ити дөтүөм этэ аннулирование диэн баар понятие. Ол административнай ответственностька тардыллыбыт киһи кыл иһигэр иккитэ тардыллыбыт буоллаҕына эбэтэр хаалана сылдьан сууттаммыт буоллаҕына кини көҥүлэ аннулируйса гынар. Ол аата тылтан да таххар аннулироваться ноль буолан хаалар. Ол курдук киһи стааһа сүтэн хаалар. Ол иһин хаҥаттан стаж хаҥаттан барар. Онтон биирдэ административнай ответственностька тардылла сылдьар буоллаҕына онно туох даҕаны бобуу улахан суох. Ити рейде түмүгэр аһаа былдьанар буоллаа дии. Дьэ бу сааны былдьаммыт былдьаппыт киһи хайдах төннөрөн үһү? Төннөрүлэ, эбэһээт төннөрүлүөхтээх. Ол тугута эмиэ суруктардаах, допустим, түргэн оҕусто хайыахтыахха наада. Тугуттан диэн буолар. Көҥүл уһаттыытын дуу ол харыйыы бэрээдэгин кэспит буоллаххына, көҥүлгүн ол аата уһатыаххын наада. Уһатан баран төттөрү ылаҕын. Бэрээдэгин ол харыйар бэрээдэги хайаатаххына эмиэ кэспит кэспит буоллаххына онтугаан отун оҥороҕун. Ол кэнтэн кэлэн эмиэ аак оҥоттороҕун, бэрэбиэркэлэтэҕин. Бу барытын көннөрдүм, үчүгэйдик оҥордум диэн уккаттан эмиэ онтугаан туппуккунан баран эмиэ хаҥаттан ылаҕын. Ол хаабын ылабын? Хааҕын ылаҕын баран төттөрү. Ото медосмотрбын иһин хаҥаттан барбаккын? Хоох медосмотр иһин барбаккын төттөрү. Ыстыраап Онтон ыстыраап нарушениета улахан була штраф анаадахтан штраф төлөнүө наада эмиэ. Штраф иһин төлөөн баран ол онтука ол копияларын барытын дэтиэн ылыахха сөп. Ото дьэ бу сааны илдьэ сылдьарга туох быраабылалар баалларый? Техникаҕа да буоллун, ити сөмөлүөккэ да буоллун. Хааны илдьэ сылдьарга оттон чехоллаах буолуохтаах эбэһээт. Уоһугар патрона суох буолуохтаах. Патроннар эмиэ туспа сылдьыахтарын наада. Тулахан главное туга чехоллаах буолуохтаах. Онно патрона суох буолуохтаах. Онно марын этэн аһарбыппыт дии тиийиталлар. Бэлэхтэммит сааны эбэтэр эһэм саатын былдьаан ыллахтарына хайдах төнүннэрэбин? Ону эмиэ сыл ааспыт гына гражданский кодексынан наследование быраабыгар киирэҕит. Онно киирэн бараҥҥын эмиэ лицензия ыларга лицензия ылаҕыт биһигиттэн. Ону ылан бараҥҥыт эмиэ тиийэн ылыаххытын син. Онтон дьэ бу сааны хокуоннай хук харайыыга өссө туох киирэрий? Холобура, мин истибиппинэн тас дойдуттан кэлбит саада ботуруон мээнэ сытар буоллаҕына. Ботуруон хааҕа ботуруон ити калибрынан арахсар. Ол ол курдук кимиэхэ хайдах көҥүллээх буолар даҕаны ол оннук же ботуруонна биитиэ баа буолуохтаах. Бу хотутааҥы рейдэ эмиэ дьоннор оннукка эпиэтинэскэ тардыллыбыттара биэлэригэр кинилэргэ суох курдук көҥүлэ суох калибрдаах ботуруоннары дьаһаталлар этэ. Ол эмиэ нарушение грубое нарушение буолар оннукка уголовная ответственностька да тардыллыахха иһин оннукка булдьаһаа диэн. Онно Иван Александрович бүгүн биһи ыҥырыыбыт ылынан кэлэҥҥин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах сүбэни биэрбиккэр махтанабын. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Оннуттан кырдьык көрөөччүлэргэ этиэххэ наада. Хаһан даҕаны ити суруккутун быһымаҥ диэн кэмиттэн кэмигэр бараҥҥыт ити дөкүмүөннэри ити этиллибит сүбэлэри туһанаҥҥыт сааҕытын үчүгэйдик көрө-харайа сылдьыҥ. Онтон дьэ билигин саха барахсан түҥ былыргыттан бултаан-алтаан айаҕын иттинэн кэллэ. Ол иһин дьэ булт тэрилин, тэбирин харыстаан кичэллээхтик сыһыаннаһара. Үчүгэй уус оҥорон биэрбит саатын саадаан харыстаан өр кэмҥэ илдьэ сылдьан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэрэ. Салгыы ох саа туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Былыр оттон саха бэйэтин төрүт төрүт дьарыгынан олорор, иннигинэ туттар хэптэрин, малларын-салларын, таҥастары хаптарын бэйэлэрэ оҥостоллор, тиктэллэр. Биллэн турар, бас-көс дьоно, баай дьоннор аатырбыт ууска анаан оҥотторуохтар сөп. Онтон мин курдук көннөрү киһи бэйэтин кыһалҕатыттан сиэттэрин бэйэтэ оҥостор буолла. Иннигинэ хаатын араастаан ааттыыр. Олоро биир мастан оһолуу саары сааны ити чаачар айа айа чаачарыгар маарынната чаачар хаа дииллэр. Эбэтэр ити икки төбөтүгэр токуруйуулаах буолар. Кураах диэн ааттанар. Ол кураахтаах хаа диэн буолар. Эбэтэр ити ох уһуктаах тимир эбэтэр уһуктаах муос ох саа диэн буолар. Эбэтэр мүлтүгүр түүлээх тутталлар, түүтүн буорту гынамар дөйүтэр. Туох мастан эбэтэр муостан оҥороллор мүлтүгүр, уһуга суох. Оноҕос саа диэн. Оҥоһуутугар иһин киирдэххэ икки сүрүн ыпсарыллыбыт мастан турар буолар. Те бу үрдүгэ киһи үрдүгэ хаҕа буолар. Туттааччы киһи диэн аһана. Те быһа холоон метр 60, метр 70 тахсан уһуннаах буолар. Ис өттө бу хайаатар тиит буолар. Тас өттө буллаҕына хайаатар даҕаны хатыҥ буолар. Уонна бу икки уһуктарыыр буоллаҕына бу оҕо быһыылаах. Бу манна кирсэ иилэ быраҕаллар. Биир өттүнээҕи кирсэ булгуччу баайыылаах буолар. Это иҥэрчэнэн маннык эбии туттарбыт буолаллар. Биир өттүн буллаҕына токурутан бараҥын, токурутан бараҥын эп. Бу маттын баалла сылдьар буолла. Токурутан бараҥын бу өттүгэр иилэ быраҕаллар. Ити археологическай хаһыыга көрдөххө, мас иккэрдигэ дьонно араас уус бэйэтин кистэлэҥнэрэ баар буолаллар. Иҥиир маннык силимнэнэр. Ити биллэ турар мас хайа барбата диэн харыстанара буолуо уонна бу туос силимнээх. Аны кирсин курук тайах тириититтэн оҥороллор, те осана тирииттэн оҥороллор иннилэ диэтэ. Бу иҥиир сап хатаннар барытын эриэннэр. Дьон олорбут олоҕо нучалыта программа киһи этигэ синьер нучалыта на генетическом уровне бэриллэр. Онтукпутун биһи билиҥҥи олох кыһалҕатыгар умна бараһыттахпыт. Ону тилиннэрэ хамсатан уһугуннаран это ыччаттарбыт, оҕолорбут национальный спорт көрүҥүн курдук күрэхтэстэх күрэхтэ күрэх да күрэхтэһэн киирэн бардахтарына билэн турар оҕунан ытааччыларга анаан дьарыктанар дьоҥҥо билэн турар ити үчүгэй төрүөт олук буолуо этэ. Аҕас эфиргэ чүгэн бу сэргэ биэриини көрөҕүт. Орто Халыма олохтооҕо сорсуннаах булчут Иван Анисимович Третьяков курупааскыларга аны туһах ыйтарын туһунан көрүөххэ. Таачы бу бу талах билигин биһиги хабдьы тоһоҕон оҥорон көрдөрүөхпүт. Ону буоллаҕына дьэ талаҕы хатыйабыт маннык. Бу талахпыт буоллаҕына өрүс талаҕа бу күһүн хатыммытым. Күһүн онтон бу дьэ бу ириэрэн баран ириэрэн дьиэҕэ киллэрэн билигин ириэрэн баран мантан тоһоҕо оҥорон көрдөрүөхпүт. Биһиги кыра эрдэхпитинэ дьэ бу төбөбүтүгэр токурутар этибит. Төбөҕө Үчүгэй боруобуну төбөҕө түбэһэр, сөп түбэһэр маннык бу таҕыста. Дьэ онтон манна биһиги бу курдук дьэ аа-дьуо Тостубакканы манна илиигинэн тута-тута дьэ эргитэбит. Маллар аттыгар мыттык. Бу бу талах буоллаҕына бу бөҕө. Бу бурдук ылан гынча манна хайаан бэйэҥ түмэ тохтотон бэйэҥ тохтотон баран маннык бэйэтинэн бурдук баайан тэбиэххин сөп. Былыргылар маннык дьэ кылынан Манна кыратык хайыахха ойуула кыратык байлыаммас ньылбырыйбатын дьэн кыратык кыратык тостон хаалыа онтон манна дьэ манна биһиги баайабыт тэп-тэбэрик маннык дьэ суманнык тутуохтаахпыт ону буолла дьэ манна тугу оҥоробутан иҥнэригэр маннык кыратык талаҕын маннык кыһабыт ото бурдук ньышырыннаран кыһаҕын бурдук кыһабыт Бөттүн эмиэ иккөттүн урдук урдук бэлиэм ээ туох оҥороҕун маннык иҥнэригэр туохпут иҥнэригэр аны билигин дьэ манна иҥиннэрэбит бурдук атытабыт дьэ бу кини бу кыл үчүгэйэ диэн бу кини маннык туруна тытан баран бу манна иҥиннэрэн бэйэбит оччо буоллаҕына кини үчүгэй баҕайытык турар Оннук туохтаҕына тыыппатаҕына маннык Мөҥүннэрдибит, аны биир өттүн мөҥүннэрэбит. Манна тобуйар буолуохтаах, аны бөттүн эмиэ итинник атытан баран бу. Бу былыргы туох метод бу кылынан аны балланы кылы тутубаппа билигин. Аныгы дьон, аныгы дьоннор сабынан оҥоробут. Хаара халыҥа баар. Манна бурааннан барарга билигин манна батыллаһата. Ону баллаан биһиги билигин ханьыһарынан баран көрүнэбит. Бэйэҥ хас саастааххыный? Бэйэм быйыл сеттуонум булуохтаах. Бу сибиэһэй саһыл барбыт. Саһыл суол эти. Диэн ол онно баар итин саһыл. Бэйдэ хабдьыбыт туһаҕын билигин бэрбикэлиэхпит. Ситиннэ кырыы киитэбин. Аа дьэ бултуйду бу. Итини дьэ биһиги барарбаппыт, тоҥ хаалбыппыт хайахха. Ону бу мастыыбыт өссө мастаах буола барбатын диэн. Үчүгэй да күһүн баар этэ хабдьы. Онтон бу саас буолбут өдө мөлтөөтө салгын ситарыйаман онтон дьарык оҥостобун. Былырыын буолла оҕолор үлэлэһиллибитим оскуола оҕолорун. Манна хас хас тоҕо туох ииттэннэрин хас хабдьыны туппуттара. Уон хонон баран көрөөччү мандыга бүгүн икки икки хабдьыны хайа туттубут, бултуйдубут. Аһаҕас эфиргэ Сүкэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт, оннуттан салгыы ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Айылҕа харыстабыла министрин солбуйааччы республика главный хатаведа Николай Васильевич Додохов интриэргэ ыытыллаах буолахына тиордан 238 нүмергэриэҥҥит биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Дьэ, Николай Васильевич, дьэ быйылгы сааскы булка болдьоххо туох эмэ уларыйыылар бааллар да? Үтүө күнүнэн онтон биллэрин курдук биһиги буоллаҕына сыл аайы туох ыытабыт улуустартан опрос ыытабыт. Бу куспу быйыл хайдах кэлэн ааста, хаас хайдах кэлэн ааста. Оннотон хас биирдии улууска туох совет по охоте и рыболовству диэн бааллар. Хэп кинилэр эмиэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрэллэр. Холобур буоллаҕына Быйыл куспут срогун арый хойутаттыбыт. Тоҕо диэтэххинэ элбэх ыллар тухары бу киин улуустарга эҥин туох ахсыстан уһаттискэ эҥин дылы этэ. Ол уон хонук. Ото уон хонук көҥүллэнэр федеральный законунан. Онтон быйыл буоллаҕына ыраатта туох үөл куһуппатахпыт диэннэр туохтан көҥүллэтилэр. 11-истэн. Ыам ыйын 11-ис кэнниттэн сүүрбэһис күнүгэр дылы көҥүллээтибит. Онтон буоллаҕына ити Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүү үһэ Бүлүү Ньурба иһин Кэбээйигин өттүгэр 14-үстэн 23-үскэ дылы буолла. Онон инньэ гынан кыра уларыйыылар киирдилэр. Онтон срокпут оннук, уон хонук. Онтон ордук уһатар кыахпыт суох. Просто онтон туох кыратык туох киирбитэ уларыйыы урукку өттүгэр инньэ гынан бу киин улуустарга эҥин туох анды көҥүллэнэн турар. Бэс ыйын бастакы күнтэн бэс ыйын төрдүс күнүгэр дылы. Үс күн. Онтон этии элбэх буолла. Дьоннор эҥин арааһа бара тэллэ. Хорохтор отой кэлиэҕиттэн хаһас эрэ чыыһылаҕар быһыҥ дииллэр. Хорохтор кэлин өттүгэр көҥүллээҥ дииллэр. Хорохтор буола бу икки суругу холбоон кэбиһиҥ дииллэр центральнай улуустар кэмнэрин. Онно хатаммат барытын Хокуоҥҥа олоҕуран. Да, барыта хокуоҥҥа олоҕура итинник. Ону онну холбуу хатаатаххына наоборот быһан кээһиэхтэрин холобур. Икки суругу холбуу хатаатаххына. Бу Россия үрдүнэн уон хонуктаахпыт. Эһэ то бу ол традиционный диэн киллэрэҥҥит и так түөх хонук эптэрин тураҕыт дииллэр. Ол иһин буоллаҕына уруккутун курдук сылдьар ордук. Ити билигин истэн аһардыбыт бу сааҕа көҥүл ыларга бастатан туран булгуччу охуот билиэт ирдэнэр диэн. Не бу охуот билиэти хайда быһыылаах? Билиги ити онтон хаҥа хокуон таххыбытыгар хаҥа хокуоҥҥа оннук туох киирбитэ. Эбэһээт булчут саҥа охуот билиэттээх буолуохтаах. Охуончий билет единого федерального образца диэн. Оннук билиэти биһиэхэ уже тоҕуһун үс тыһыынчаттан таха киһилла. Тоҕуһун үс тыһыынчаттан таха киһи. Урукку өттүгэр онтон холобур Советскай саҕана, Советскай Союз саҕана сүүстэн таха тыһыынча киһи охот билиэттээх этэ уонна охот общество чилиэнэ этэ. Онтон билигин уже тоҕуһун үс тыһыынчаттан таҕыста. Өссө да элбии турар, хыла аайы биллэ турар, эбиллэ турар. Инньэ гынан элбээн иһэллэр. Ол билиэппин хайда уларытабын? Ол билиэт уларытар диэн боростой. Просто биһиэхэ диэн туох охот управление кэлэҕит Курашова 32 онно заявление суруйаллар, паспорт копиятын аалаллар, онно икки хаартыска 3 на 4. Ол кэнниттэн кини заявление суруйан паспорын эҥин хаалларбытын кэннэ биһи запрос ыытабыт информационный центр МВД. Олор буоллаҕына бу киһи уттамматах, буруй кэспэтэх диэн урук кэллэҕинэ биэс хонук буолан баран ол киһи билиэтин кэлэн ылар. Оны ол билиэппэр Хылаев взнос төлүүбүн дуу хайдах быһыылаах? Ол билиэт бессрочный уонна взнос төлөммөт. Төлөммөт. Ол билиэппинэ мин Арассыыйагар ханна баар Ханна баар дьон. Аны буоллааны дьэ билигин туохха дьэ рейдалар рейдалар түмүктэрин кэпсиэххэ дьоҥҥо элгэҕэ. Опсана ити рейда түмүгэ хайдах быһыылааҕый билигин эйиэхэ? Онтон туох биһи былырыын былаан министр айылҕа министиэристибэтин иһигэр киирбиппит булт хаһаайыстыбатын департамена инньэ гынан билигин ханнык баҕарар улууска инспекциялар, комитеттар булт хаһаайыстыбатын полномочиятын ыланнар инспектордар ол булт хаһын инспекторын быраабын толороллор билигин элбэх киһи. Инньэ гынан инспектордарбыт элбээн тураллар. Сибилигин онтон туох требованиями күүстээх быраабыланы тутуһатарын наада диэн уонна туох булт хаһаайыстыбатын быраабылатын уопсайынан дьон кэһиэ уохтаах диэн оннук туох ба Онтон установка инньэ гынан биһи билигин хаһан баҕарар хаас буоллун, күһүн буоллун рейдэлэри ыыта турабыт, комитеттэр үлэлиир, комитеттэр уонна инспекциялар үлэлииллэр. Онно буоллаҕа совместно МВДлары кытта үлэлиибит. Билигин ити Росгвардия да диэн буоллун, ГАИлар да буоллуннар, МЧСтар да буоллуннар. Биһиги онтон сезоммут эмиэ чугаһыаҕа, ол сезон буоллаҕына баһаарынай баһаарынай өттүнэн эмиэ кутталлаах буолар. Хаас кураан буоллаҕына баһаар айан тахсар. Ол иһин барыларын кытта лесниктары, пожарниктары, МЧСтары кытта барыларын кытта эмиэ үлэлэһэбит. Тоҕо диэтэххинэ би ол баһаар тахсыбатын туһугар кинилэргэ эмиэ профилактика, маннык инструктаж биэрэбит барыларын кытта. Инньэ гынан рейдэлэр күүһүрэн иһэллэр. Ибилигин буоллаҕына самое главное биһиги күүстээхтик баар кыылларбытын харыстыахтаахпыт. Ол билигин ити Лена Оленёкская популяция дикого северного оленя диэн баар кыыл табабыт. Өлөөнү уонна Лена Оленёкская диэн Лена уонна Өлөөн ити тугунан кэлэн барар кыылларбыт. Бу кыыллар уопсайынан миграциялара Мирнэй, кэнники сылларга Ньурба, Үөһээ Бүлүү хоту өттүн таарыйар буоллар, Бүлүү хоту өттүн уонна Жиганскай Өлөнүөк өттүгэр. Манна билигин эмиэ усиленнай рейдэлэри ыытыахпыт, кэлэр барар массыыналары бэрэбиэркэлиэхпит. Сөп, Николай Васильевич, бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онно эйиэхэ эмиэ үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Онно эн сүбэҕин истэннэр оттон бу Эдэр сааһыттар билигин тута бу хаҥа охот билет булчут билетин хаҥа образиһын ылыахтаахтар диэтибитти. Ону баран ылыахтара диэн эмиэ эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, билигин ысымы сонньум түмүгүн таһаарабын. Ол курдук таабырыны маннык эрбэхтээҕэр кыра, эһэтээҕэр күүстээх баар үһү. Сөптөөх эппиэппит булдьа. Кыйылаахпыт билиннэ Таатта улууһуттан Степанида Егашева МТС абонена 20 71 нөмеринэн бүтэр. Оннуттан билигин эйиэхэ бу биһиги эрэллээх партнербутуттан кэрэ ателье маҕаһыынтан бу бэртээхэй бэлэҕи эйиэхэ бэлэх уунабыт. Кэрэ ателье маҕаһыын бэйэтин быраһыннарыгар кулун тутар 9 күннэригэр диэри 15 быраһыннаах чэпчэтиини биллэрэр. Эһигини Дьокуускай куоракка Крестьянскай рынок бастакы этээһигэр Намҥа Билайн Майга Майаҕа Максим атыы-эргиэн киинигэр күүтэр. Күндү көрөөччүлэр, манан үчүгэйин бу сиргэ биэриини түмүктүүбүн. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы үтүөнү эрэ иҥэриммиккит буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.